Lecker! Schmecker! Lecker! Schmecker! Lecker! Oh mei, wat sinn ech deem Gras awer sou sat! Sou sat wéi de kale Bounen. Ëmmer dat nämmlecht friessen, dono en Tëmpchen halen an nach heiansdo op d'Toilette goen. Fannt dir dat net och schrecklech langweileg? Oh, dat do ass jo onerhéiert! Keng Manéieren! Op der Weed. Oh mei, de Mike ass erëm nëmmen um Meckeren hei. Ech mengen, hien ass an der Pupestéit. Oh, ech mengen, du mengs d'Pubertéit. Ech mengen och, hien ass déi ganzen Zäiten Nëmmen um Granzen. Mee dat Allerschlëmmsten ass, mir gesinn och nach alleguer d'nämmlecht aus. Sou langweileg, eng wäiss Krausel un där anerer, wéi wann et soss näischt géif ginn. So, Mick, lo geet et awer duer. Mir gesinn zwar d'selwecht aus, mee mir si jo awer och Schof. Ho, lo geet et awer duer mat deem Gemotz. Also hei op der Weed schéngt nach ni iergendeen eppes vu Coolness héieren ze hunn. Mee dat gëtt lo geännert. Deen heiten, dee mécht sech lo op de Wee bei de Strauwejitzer. Wat? De Strauwejitzer? Wa wat ass dat dann? Oh, ma dat ass dach, hei dat ass de Coiffer ëm den Eck. Oh, ech weess net, wat dat soll ginn. Oh mei. Sou, lo sinn ech erëm vum Coiffer. Hei, kuck emol! Wuuuuh! Hahahaha, ech hunn net nëmmen en neie Look, mee och nach en neie Rap erfonnt. Hei, mir maan et esou, ech sangen ëmmer ee Saz vir an dir sangt mir dee Saz no. Ok? Sidd der bereet? Sidd der bereet? Hey, hey, ho! Weess de ween ech sinn? Hey, hey, ho! Weess de ween ech sinn? Ma 't ass jo kloer wéi Marsch de Pull. Ma 't ass jo kloer wéi Marsch de Pull. De Mick mat senger cooler Minn. De Mick mat senger cooler Minn. Beim Strauwejitzer souz ech laang. E coole Look hunn ech mir do gefaang. Ech weis mech gär der ganzer Welt. T'ass sécher, dass et hinnen all gefält. Eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eraus an d'Welt seet deen heite lo. Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Ah jo, An wann ech eraus an d'Welt zéien a mech menge Kollege presentéiere ginn, da rappe mir erëm sou. Sou, ech maache mech elo op d'Sich no menge Kollegen. Äddi! Oh, do ass jo schonn deen éischte Kolleg. Da rappe mer elo zesummen, sou wéi mir et geüübt haten. Héi, héi, hou, weess de wien ech sinn? Héi, héi, hou, weess de wien ech sinn? Ma 't ass jo kloer wéi Marsch de Pol. Ma 't ass jo kloer wéi Marsch de Pol. De Mick mat senger cooler Minn. De Mick mat senger cooler Minn. Sag Stiwwel, Mick! Oh, wéi gesäis du awer aus! E schmucke Kärel bass du! Oh jo, meng gutt Maus, deen heite war bei de Strauwejitzer. Oh, wow, däerf ech dech eng Kéier heemelen? Oh, ma sécher dat! Oh, oh, wéi muusseg! Oh jo, de Coiffer, deen huet meng Frisur opgepimpt. Elo gesinn ech vill méi cool aus wéi all déi aner Schof. Oh, ma huel dat un! Sou richteg anescht, e coolt Schof! Jo, net sou langweileg. Ha, hei, da waart, ech rappen dir och nach e Ständchen. Däerf ech do matmaachen? Ma jo, sécher dat! Ech sange vir an du no. Ok, dat maache mer sou. So, Kanner, maacht dir och erëm all mat? Kanner, maacht dir erëm all mat? Eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Ho, Äddi Mick! Äddi! Zapper, héi, héi, hou! Weess de ween ech sinn? Oh, dat ass jo kloer wéi Masch de Pull! De Mick mat senger cooler Minn! Ma hei, Zapp a Stiwwel, Mick! Wat, wéi gesäis du dann aus? Ma, Wéi, also ech hätt dech lo bal net méi erkannt hei. Wat hues du gemaach? Ma deen heite war bei de Coiffer an huet sech seng Krausen ofschneide geloss. Boah, Krenonzeng am Schaf, Mick, hei du gläichs jo lo engem geschuerene Puddel. Oh, Schmuebel, du bass vill ze al fir eppes vun Coolness ze verstoen. No, da looss der eben näischt soen. Ho, hei waart, ech soen dir, oder besser gesot, ech rappen dir mol eppes. Kanner, maacht dir emol mat! So, eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Oh mei, oh mei, an dat soll cool sinn? Ho, ech fléie lo mol an Afrika. Quack. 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 Oh, ma super, do ass jo nach ee Kolleg. Da rappe mer nees zesummen. Sidd der prett? Jo! Hey, hey, ho! Weess de ween ech sinn? Héi méi hou, weess de ween ech sinn? Ma 't ass jo kloer wéi Mascht de Pull. Ma 't ass jo kloer wéi Mascht de Pull. De Mick mat senger cooler Minn. De Mick mat senger cooler Minn. Wow Mick, du gesäis awer cool aus! Bei wéi engem Coiffer waars du dann? Ha, ma frech beim Strauwejitzer ëm den Eck. Wa, hei, ech wëll och dohinner, da gesinn ech genau sou cool aus ewéi s du. Oh, a wat soll een da bei dir ofschneiden? Du bass jo sou glat ewéi e Spigel-Ee. Oh, oh. Oh, komm, MC Fresh, dat war e Witz. Schneid lo keng. Komm mir rappen nach eemol alleguer zesummen. Oh, därf ech do matman? Jo! Eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eraus an d'Welt zitt deen heite lo. Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Eriwwer mat der Weed, wat fir eng Plo! Ooh, sou lues fänkt et awer u kal ze ginn, ha? De Wand, deen huet schonn all d'Blieder vun de Beem gejot. Oh, lo fänkt et donner u mat schneien. Do gi mir d'Schudderen aus. Ech mengen, ech muss ee vu menge Kollege froen, ob deen net nach eng Decke fir mech iwwreg huet. Hm, ween ass da lo am nootste bei mir? D'Blumm! Mengs déi hätt eng Decke fir mech? Hm, jo, mee déi Blumm, déi ass e bësse kleng fir mech zouzedecken. Ech brauch eng richteg Decken. Wee kéint mer dann eng Decke gi? Vläicht de Fräsch? Dee war jo lo grad bei mer an der Géigend. Ech maache mech lo mol op d'Sich. Oh Kanner, also lo hunn ech awer iwwerall gekuckt, an den Hecken, ënnert den Hecken, op den Hecken, mee ech fannen en net. Oh, vläicht muss ech e ruffen, dann héiert e mech. Fräsch! Hutt Dir en éierens gesinn? Hutt Dir da vläicht eng Iddi, wou e kéint sinn? Also. Ech hunn eng déi bescht Idee ënnert an der Äerd. Ah, also ech gesinn en awer net. Am Weier gesinn ech just mäi Spigelbild, soss näischt. Hien ass verschwonnen. Ech hoffen, hien huet mir dat éineschter net iwwel geholl, well ech war jo net esou léif mat him an huet sech vläicht getouft gefillt. Ech hu mech jo zimlech cool gespiert a war net esou léif. Wat sot ech scho méi zu him? Ah jo, hie wier sou glat ewéi e Spigel-Ee. Hm. Mee wann de Fräsch net do ass, wie kéint ech da lo nach froe fir mir ze hëllefen? Hm, 't ass kee Schof hei. Ech hu jo de Kolleg d'Schmuebel nach, déi kéint ech nach froen. Ech gi mol kucken, déi huet ëmmer ee gudde Rot parat. Déi weess och bestëmmt, wéi ech mech géint déi elle Keelt hei schütze kann. Brrr, ass et mir kal. Ech maache mech elo op d'Sich. Brrr, et ass zu kal. sech hannert der décker Wollek do verstoppt. Brrr, ech muss emol kucke goen. Ooh, also ech gesinn se net. Ech fannen se net. Kanner, ech mengen dir musst mir eng Kéier hëllefen. Da kënne mer nämlech ganz haart jäizen, fir dass se eis héiert. Komm, mir ruffen alleguerten zesummen d'Schmuebel. Dräi, zwee, eent, Schmuebel! Gesitt Dir se? Oh, nach eemol! 3, 2, 1, Schmuebel! Brrr, wat ass et mir esou kal! Oh, wou ass se dann nëmmen? Ech gesinn se niergends. Oh. Ah sou, deen ass fort. Oh nee, da muss ech, da muss ech mengen ech d'Maus froen. Oh, d'Maus! Komm, ech, ech gi mol d'Maus sichen, vläicht kann déi mer hëllefen. Oh mei, lo hunn ech och d'Maus iwwerall gesicht. Ech hunn an all Mauslach gekuckt, mee ech fannen se net. An et richt och net no Kéis an och net no sténkege Féiss. Hm, ech mengen dat Bescht ass, Ech ruffen d'Maus och eemol. Maus! Jo, dat ass gutt, hëlleft mir. Komm, mir ruffen nach eemol ganz haart zesummen. 3, 2, 1, Maus! Wou ass se dann nëmmen? Ech gesinn se net. Oh mei! D'Maus ass genee sou verschwonne wéi all déi aner. Brrr, et ass sou kal. Hues du se gesinn? Nee. Oh, oh, ech mengen ech erfréieren hei baussen. An de Stall? Oh. Hee, mee da misst ech jo heem goen. Heem? Mee, mee ech, ech genéiere mech awer. Schliisslech war ech et, dee vu menger Famill fortgaangen ass, well ech jo net sou, sou langweileg, wäiss, krauseleg wéi all déi aner wollt ausgesinn. Hm, jo, ech wollt jo e coolt Schof sinn, eppes Onverwiesselbares. Jo, ech wollt mech der ganzer Welt weise goen an a lo ass kee méi do. Mee ech mengen ech hu wuel oder iwwel keng aner Méiglechkeet, ech maa mech op de Wee. Lecker! Schmecker! So, hues du och eppes héieren? Oh! Jo, ech kucke mol, wat war dat? Oh, oh mei, et ass de Mick! Oh, Mick! Oh, oh, schéin, dass du erëm do bass! Oh, oh, wat bass du? Wéi gesäis du dann aus? Oh, komm da mol an meng Mëtt hei! Da maa mir dech schéi waarem mat eiser Woll. Oh mei, oh mei, wat hues du da gemaa? Oh, ech war bei de Coiffer gaangen an, jo, jo. Dunn hat ech keng laang krauseg Woll méi, well ech wollt jo net sou langweileg ausgesinn an ech wollt deen neie Look der ganzer Welt weise goen. Mee herno, wéi et mir kal ginn ass, du waren se all verschwonnen, de Fräsch, d'Maus an d'Schmuebel. Oh mei, ma Mick, ma 't ass dach Wanter! Do kanns du dach net einfach Bei de Coiffer rennen! Oh, komm, mir wiermen dech mol rëm e bësselchen hei. So. Oh, dat deet gutt. Lo geet et mir scho vill besser. Ei. Ech sinn awer ganz frou, dass du nees zrëckkomm bass. So mol, weess de wat? Déi aner Déieren, déi si fort lo, well Wanter ass an déi mussen sech Och ëm d'Keelt schützen. Zum Beispill, kuck mol d'Maus. Wou ass d'Maus dann hin? Wësst dir dat vläit, Kanner? Ma d'Maus? Genau, super, genau, d'Maus, déi verstoppt sech ënnert der Äerd an hire Lächer. Genau, hei super, kuck d'Kanner wëssen dat och. Ok, dat wousst ech net. Jo, an mam Fräsch, weess de wou de Fräsch ass am Wanter? Nee, ech weess net wou deen ass. Hei, dat weess ech och. Nee, nee, de Fräsch, deen ass am Wanter ënnen am Weier an dee verstoppt sech do. Jo, jo, sou ass dat. Jo. An. Ah sou, hei do weess een eppes iwwer d'Schmuewel. Jo, dat muss de mir da mol soen. Ah! Ma jo, genau! Jo, super, sou ass dat. D'Schmuewel, déi flitt an Afrika, well et do méi waarm ass. Jo, an wësst dir Kanner dann och, firwat mir Schof net eis verstoppe mussen am Wanter? Super, genau! Well mir hunn eis gutt déck Woll, déi eis wäermt am schéine Wanter. Oh, wat deet déi gutt déck Woll awer sou gutt! Oh jo, lo weess ech firwat déi gutt ass a virun allem weess ech lo wou ech Higehéieren. Oh. Mua.